2005 ондо хэблэгдэһэн Аюна Балдоржиевагай статья танай анхаралда уншанаб. Алдар нэрэнь мүнхэ. Мэдээжэ хореограф, «Залуу наһан» ансамблиие байгуулһан хүтэлбэрилэгшэ Владимир Дараевич Жамсарановай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдана. Эмээлым бүргэдэл, найдамтай түшэлгэ. Эрдэниин дэнзэтэй ёло саханай. Энэхэн наһанайм сэдьхэлэйм шүтэлгэ. Эжымни тоонто элдинхэн Табтаанай. Үргэн сагаан Табтаанай нютаг хатарша, наадаша хүбүүдээрээ, налгай нугархай дангинанаараа баян даа. Талаан бэлигтэй баатар хүбүүдэй нэгэн Владимир Дараевич Жамсаранов болоно. Энэл нютагта 1955 оной зунай һайхан үдэр һуури бодонгууд омогой Дарын Жамсаранай гэр бүлэдэ хоёрдохи үринь боложо, алтан дэлхэйн альган дээрэ мүндэлэн түрэһэн юм. Балшар бага наһанһаа хүнэй дуу гоёор дуулахада, сэдьхэлээ ехэл хүдэлгэдэг, бүжэг наада хаража гоёшоодог. Энэдхэг ороной хатар өөрөөшье харуулжа, хүршэнэрөө, үетэн нүхэдөө урмашуулдаг байһан. Эжынгээ шпилькэтэй гутал үмдөөд, абынгаа бүһөөр бэеэ орёогоод, хатар харуулжа наадагша һэн. 7 наһаяа хүсэжэ, һургуулида орожо ерээ бэлэйш. Дадан багтан нүхэсэжэ, дура сэдьхэлыем баясуулан эхилээш. Һуража эхилхэһээ хүсэл ехэтэй, ном эрдэмдэ бэлигтэй, нүхэдөөрөө ехэ эбтэйхэн, элшэ зоригоороо илгарма байгааш. Энэхэн мүрнүүдые Владимир Жамсарановай түрүүшын багша, мүнөө хүндэтэ амаралтада гараһан багшын ажалай ветеран Дулмажаб Чимитцыренова Чимитцыренова һурагшадаа зорюулжа бэшэһэн байна. Булта бэрхэхэн, хөөрхэн хүүгэд намда ерээ даа. Эжымни хөөрэдэг: үнөөхи хатарша хүбүүн минии класста ороо. Анханһаа хүбэлгэн ухаатай, үндэр сагаан хүбүүн һэн. Зурахадаашье бэрхэ, номдоошье ядахагүй, бүри тусгаар урагшаа һанаатай байһан юм. Эхин классуудта һуража байха үедэнь класс классаараа мүрысэжэ, наада харуулдаг һэмди. Тиихэдэ минии һурагшад олон дахин түрүүшын һуури эзэлжэ, намаяа урмашуулдаг һэн гээд түрүүшын багшаниинь һанадаг. Он жэлнүүдшье түргэн үнгэрөө һааб даа, зориг ехэтэй, эрдэм шудалха эрмэлзэлтэй байһан дээрэһээ 1972 ондо Улаан-Үдын Зүүн зүгэй соёлой дээдэ һургуулиин хореографическа факультедтэ орожо, 1977 ондо дүүргээд, «Байгал», «Аянга» ансамбльнуудта баледэй артистаар, Орловскын үхибүүдэй хатарай бүлгэмэй хүмүүжүүлэгшээр, Агын хүгжэмэй һургуулиин хүтэлбэрилэгшээр хүдэлһэн. Удаань «Залуу наһан» гэһэн ансамбль байгуулжа, олон жэлэй туршада хүтэлбэрилөө. Ажалдаа харюусалгатай, хандасатай, саашанхи хараа бодолтой, оролдосо ехэтэй хүн һэн. Мүнөө найруулан табиһан хатар наадыень ехэ тайзан дээрэ харуулһаар, мүн шабинарыньшье багшынгаа найдабари дүүрэн бэелүүлжэ байхадань ехэл урмашахаар. Хүнэй бэлиг шадабариень элирүүлжэ, ехэ тайзан руу үргэн харгы нээхэ гээшэ бэлэн бэшэ. Владимир Дараевич дүй дүршэлтэй багша ябаһан. Шабинараа нэгэдүүлжэ, нүхэсүүлжэ шадаа. Энээнэйнь аша тэрэнэй хүтэлбэрилжэ ябаһан хатарай ансамбль Ага нютагаа холо ойгуур суурхуулһан, мүнөөшье суурхуулһаар зандаа. Владимир Дараевичта заалгаһан шабинарынь багшынгаа хүсэлыень дүүргэжэ, элдэб янзын хатарнуудые найруулан табижа, урматай ажалаа ябуулна. Элбэг Самбуев болон Дарима Мункожаргалова мүнөө үхибүүдые уран һайханаар хүмүүжүүлхэ хэрэгтэ бэеэ сүм зорюулан ажаллана. Болот Балдандашиев дуу хатарай «Амар сайн» ансамблиин гол балетмейстерээр хүдэлнэ. Мүн лэ Жамбал Очиров Шэтэ хотодо Сибириин сэрэгэй округой ансамблиин баледэй артистаар ажаллана. Талаан бэлигтэй хүн гээшэ дүрбэн талаһаа тэгшэ бэлиг ехэтэй байдаг юм гэжэ хэлсэдэгынь тон зүб. Үндэһэн буряадайнгаа түүхэ намтараар, ёһо заншалаар, аман зохёолоор Владимир Жамцаранов ехэтэ һонирходог байһан. Яагаад үхибүүдые зүб мүрөөр хүмүүжүүлхэ хэрэгтэй гээшэб, зүб харгы руу яажа залуу үетэниие шэглүүлхэ ёһотойб гэжэ бодомжолхо сагууд ерэдэг байһан даа. Тиин хатар нааданда һургаһаа гадуур үхибүүдые буряад угсаата арад зонойнгоо баялигуудтай дүтөөр танилсуулха хүсэлтэй ажалладаг байһан. Өөрөө хонгёо хоолойгоор жэнхэни буряад дуугаа зэдэлүүлдэг, олон тоото оньһон үгэ, үреэл, юрөөлнүүдые сээжээр хэлэдэг байһан. Үндэр наһатай үбгэд хүгшэдөөшье уулзажа, урданай дуу, ёохор магнитофоной миндаһан дээрэ бэшэжэ абадаг, ехээр ном уншадаг байһан хүн. Мүн лэ тиихэдэ хүн зонтой хөөрэлдэжэ ядадаггүй, залуу хүнтэй залуу, хүгшэн хүнтэй үри мэтэ болоод, хөөрэлдөө эмхидхэжэ шададаг һэн. Анхан шэнэһэн мэргэжэлдээ үнэн сэхээр олон жэлэй туршада арад зоной дунда нэрэ хүндэтэй ябаһан. Илдамхан нүхэртөө найдамтай, үхибүүдэйнгээ түшэг тулгуури боложо ябаа бшуу. Харин ажабайдалай хүлгөөн соо гэнтын аюулда орожо, үнгэтэ һайхан дэлхэйтэеэ сагһаа урид хахасаха хубитай байшоо. Мүнөө хоёр һайхан үхибүүдынь абынгаа нэрэ нэрлүүлжэ, уг унгияа саашань үргэлжэлүүлжэ байна. Баярма Дандаковна Жамсаранова, наһанайнь нүхэр, Владимир Дараевичын саарһа дансануудые нарин нягтаар хадагалжа, үри хүүгэдтээ саашань дамжуулха хүсэлтэйгөөр амгалан тайбан ажаһууна. Мүнөө жэлдэ Владимир Жамсаранов 65 наһанайнгаа ойгоо тэмдэглэхэ байгаа. 1993 ондо округой захиргаанай толгойлогшын тогтоолоор Владимир Дараевичта Агын Буряадай автономито округой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн үндэр нэрэ зэргэ олгуулагдаһан юм. Хэды сагай ошоошье һаа, хэһэн хэрэгынь мартагдахагүй. Үрдижэ хэһэн хэрэгынь үетэн нүхэдтэнь, багшанартань, һурагшадтань үнгэрһэн жэлнүүдтэ мүнхэрөө.